Наци хъуамӕ йӕ сомбоныл хъуыды кӕна ӕмӕ йӕ сомбон арӕзта та сты нӕ фӕсивӕд, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕмӕ уыдон раст фӕндагыл ардауын, уыдон раст фӕндагыл ӕвӕрын, уыдонӕн ӕмбӕлон хъомылад дӕттын кӕй хъӕуы хауы хистӕртӕм. Хистӕртӕ алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ цӕвиттойнаг уой. Чи кӕмфӕнды куса, уӕддӕр йемӕ сты кӕстӕртӕ. Мӕ уыцы кӕстӕртӕн хъуамӕ уа цӕвиттойнаг ӕвзагӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр ма ирон лӕгдзинадӕй дӕр. Мӕ кӕзӕны хъӕуы хӕусы цӕвиттонтӕ фаг кӕй нал уынынц нӕ абоны фӕсивӕд, уый тыххӕй кӕмдӕр сӕ раст фӕндагӕй фездӕхынц иннӕрдӕмты дӕр. Ӕмӕ йӕ уыдон аххос кӕнӕм, уый дӕр кӕмдӕр раст нӕ уыдзӕни. Семӕ бирӕ кусын хъӕуы, мӕ уыцы куыстау махӕн нӕхи цӕвиттойнаг хъуыддаг. Нӕ ацыд дӕр, не рбацыд дӕр, не сныхас дӕр, мӕн дӕр, мӕн дӕр та. Кӕмӕн уыдзӕн ӕхсызгон уынгты рӕстмӕ ирон ныхас нал хъусӕм, сарвистон кодтам не взаг, бынтондӕр ӕй нӕ сӕрмӕ нал хӕссӕм. Не гъдӕуттыл нӕ къух систам. Мӕ узыгъдӕттӕн сӕ сӕйраг рахӕссӕн у де взаг бахъахъхъӕнын, де гъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын, хистӕрӕн аргъ кӕнын. Цард алы нацийӕн дӕр дихтӕ кӕны хистӕртыл, кӕстӕртыл, астӕуккӕгтыл, сылгоймӕгтыл, нӕлгоймӕгтыл, зӕрӕдтыл, сывӕллӕттыл, фӕсивӕдыл. Мӕ уыдон алкӕмӕ дӕр хъуамӕ хистӕртӕ уарой фӕндаг, уыцы фӕндаг та хонӕм зӕрдӕтӕм фӕндаг уарын. Хъомылад ӕнцондӕттӕн нӕу, фӕлӕ уал хъомылад раттын хъӕуы хи цӕвиттонтӕм гӕсгӕ. Ӕгъдау нацийы цӕсгом у. Мӕ уыцы ӕгъдауыл де взагыл куы нӕ дзурай, уӕд уым ӕгъдау никуы уыдзӕнис. Нӕ ирон фынджы ӕгъдӕуттӕ никӕцы нациимӕ сты. Мӕ сыл нӕ къух исӕм, стырзӕрдӕ сыл кӕнӕм, ивӕм сӕ ӕндӕр кӕйдӕр фыдыгъдӕуттыл. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъдмӕ нӕ цӕуы. Нӕ адӕмы тыххӕй уал зонын хъӕуы, уый алы ирон лӕг дӕр ӕй хъуамӕ зона, тынг рагон адӕм стӕм. Рагон адӕм вӕййы рагон ӕвзаг, рагон адӕмӕн вӕййы рагон ӕгъдӕуттӕ, рагон культурӕ. Мӕ уыдонӕй хызт кӕнӕ цух не стӕм. Махӕн не гъдӕуттӕ, мӕнӕ лӕгдзинӕдтӕ мӕгуырау куы уаиккой, уӕд сӕ ӕндӕр адӕмтӕ сӕхимӕ цӕмӕ сивынц? Кӕс-ма, абоны боны йӕхи ирон чи хоны, уый ма йӕ зӕгъӕд, Нартӕ бакасты вина, Къостайы зоны вина, йе взагыл йӕ бон зӕгъын у вина. Ӕвзаг куы нал зонӕм, уӕд адӕм уыдзысты уӕддӕр, нӕ фесӕфдзысты, фӕлӕ ирон адӕм нал уыдзысты. Мӕхеры мах не взагӕн цы митӕ кӕнӕм, афтӕ ничи нӕ. Хуызӕн ирон адӕмы хуызӕн къаннӕг нацитӕ. Аздӕхтой сӕ хъуыддӕгтӕ аразынмӕ, се взаг бӕстон кӕнынмӕ, се гъдӕуттӕ рӕсугъд кӕнынмӕ. Ӕмӕ мах та кӕрӕдзи хъӕр не мбарӕм. Дзургӕ раст кӕнӕм, фысгӕ раст кӕнӕм. Ӕмӕ цы фыссӕм, уыдон кӕсгӕ ничи кӕны, иронау кӕсгӕ нал и. Хъӕуты ма цы цъус цӕрджытӕй уыдон кӕсынц нӕ телеуынынадмӕ дӕр, нӕ газет дӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, хъомыладон фарстытӕ уырдыгӕй цӕуынц. Тыхджын рӕсугъд ралӕвӕрдтӕ вӕййы нӕ телеуынынады, о, фӕлӕ сӕм ничи бакӕсы. Тыхджын бирӕ ӕрмӕджытӕ фыст цӕуы нӕ газеты фӕрстыл, фӕлӕ сӕ ничи кӕсы. Ӕмӕ афтӕ нӕ хъус куы нӕ дарӕм, нӕ кафт, нӕ зард адӕм сӕ сӕхи бакодтой ӕндӕр нацитӕ. Ӕмӕ махмӕ нӕ ансамблмӕ иуӕй-иу гыццыл ансамблтӕ скафынц, ӕндӕр адӕм кафын нал зонынц, нӕ сылгоймӕгтӕ фӕндырӕй зӕгъын нал зонынц, зарын нал зонынц. Нӕ хъарӕг кӕны сӕрмахъуат, фӕлӕ уыцы хъарджытӕ дзурӕг сты, адӕм се взаг кӕй зонынц, адӕм се гъдӕуттӕ кӕй зонынц. Нӕ фынджы гъдӕуттӕ, кувӕг йӕ бынаты нал и. Нӕ чындзӕхсӕвы гъдӕуттӕ цы митӕ кӕнӕм? Не гъдӕуттыл цъыф калӕм. Рӕстдзинады дзӕбӕх фыст уыди Цӕгат Ир. Чындзхӕссӕг куыд арвыстой, къухылхӕцӕг куыд арвыстой чызгы. Хорз уыдон фӕрӕдыдысты, фӕлӕ уыцы чындзӕхсӕвмӕ чи цыд, уыдон та цӕмӕ фӕрӕдыдысты? Уыдон хъуамӕ сыстадаиккой мӕ уырдыг аздаиккой кӕнӕ тӕфтыл дӕр ма баздаиккой. Уый ӕгъдауӕн мӕлӕтдзаг цӕф у. Уый цӕуыл дзура, уый зоныс, Ирыстоны лӕг нал и, лӕгтӕ сӕраны нал сты. Уедтӕмӕ бынтон фӕстаг хуыгӕсы дӕр ӕрвыстой чындзхӕссӕг, сӕ къух-иу сӕ куы нал амыдта, уӕд. О, фӕлӕ сылгоймаг уыцы хъуыддагмӕ Уыцы сылгоймаджы кой дзы нӕ кӕнын, уымӕн ме нӕ фыссынц, нӕдӕр ӕй зонын. Уымӕн ма ноджы бирӕ цыдӕртӕ бантыстӕн дарддӕр. Фӕлӕ адӕм адӕм сты, адӕм хъуамӕ сӕ цардуагмӕ сӕ хъус дарой. Махӕн нӕ сомбон арӕзтӕ сты нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ уой хӕйтхъомылгонд Ӕмӕ уыцы хъомыладӕн мах ӕрмӕ егъау хӕс у ӕппӕты фыццаг нӕ культурӕ, не гъдӕуттӕ. Мах уыдон куы хӕст кӕнӕм, нӕ хистӕр йӕ ран уыди, нӕ фӕсивӕд сӕ ран уыдысты, нӕ дзырддзӕугӕ лӕгтӕ сӕ ран уыдысты. Мӕ уыдонмӕ куы кӕсӕм, уӕд нӕ цардуаг цӕудзӕни хорз. Хӕуыдӕттӕ сӕ раны кӕй не сты, уый тыххӕй нӕ иудзинад Алы ирон лӕг дӕр хъаст кӕны, не хсӕн иудзинад нӕй. Алчидӕр ӕй дзуры, фӕлӕ ӕрбалӕууын хъӕуы ӕнгом. Кӕддӕр цӕмӕйдӕрты хъаст кодтам, нӕ хурхыл нӕ хӕцыдысты, нӕ фӕндӕгтӕ ныхгӕдтой. Абон нӕ чи хъыгдары? Не взагыл дзурынмӕ нӕ исчи хъыгдары? Фӕдисы хъӕр кӕнӕм не взагмӕ, ле кӕмӕ хъӕр кӕнӕм? Нӕхи аххос у мӕ ма кӕм агурӕм? Туасойӕ Фӕрсгӕ кодтон, мӕ комкоммӕ загъта: Не взаг зонынӕн ӕппындӕр ницы хъӕуы, алчидӕр йӕ хӕдзар дзурӕд иронау. Цы ныййарджытӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ мӕ сывӕллон уырыссагау захуыр кӕн, уый тыхсы рӕдийы. Уый уал йӕ сывӕллон мӕ хӕдзары дзурӕд иронау, мӕ хӕдзары къуымты цы мигӕнӕнтӕ и, уыдон амонӕд иронау, мӕ сӕ хонӕд иронау. Кӕдмӕ лоскъаудзӕни, уидыг нӕ ферох и, о къус нӕ ферох и, Орынг нӕ ферох, тӕбӕгъ нӕ ферох. Мӕ хӕудӕттӕ ахуыр хъӕуы, ӕддейӕ ахуыр кӕнынц скъолаты фаг сты уыдон. Ӕз мӕ ныхасыл нӕ никуы зӕгъдзынӕн, мӕ абон дӕр дзурын, уырыссаг ӕвзаг ирон адӕм куыд зонынц, афтӕ сӕхи взаг куы зониккой, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ ноджы хуыздӕр уаиккой. Мӕ иннӕрдӕм дӕр дзурын байдайын, цы ирон лӕг уырыссагау нӕ зоны, уый сӕ ирон лӕг у. О, фӕлӕ фыццаг дӕхи взаг хъуамӕ зонай. Мӕ дӕхи взаг куы нӕ зонай, уӕд никӕй хъӕуыс. Уӕд дӕ нымайгӕ дӕр ничи кӕны. Мӕ махӕн уыцы фарст йӕ рахӕцӕн у, нӕ иудзинад мӕгуыр кӕй у, нӕ иудзинад йӕ раны кӕй нӕй, иннӕ нацитимӕ баргӕ мах быцӕу галтау ӕддӕмӕ алырдӕмыты хӕцӕм, йеддӕмӕ иу фӕндагмӕ нӕ хъус нӕ дарӕм. Мӕнӕй хорздзинадмӕ не ркӕндзӕнис. Уый Къоста дӕр уыдта ме йӕ зӕрдӕ зӕгъын дӕр нӕ тардта, фӕлӕ дӕр йӕ мӕлӕты размӕ ма бафӕрӕзта зӕгъын, ма, дам, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Хӕуинӕм хъуамӕ раздӕха, мӕн хӕуи фадӕттӕ та мӕнӕ ис. Нӕ фӕсивӕд хъуамӕ уыной алцыдӕр хорзӕй. Бирӕ хорздзинӕдтыл ныххӕцыдысты. Ирыстоны хъуыддӕгтӕ аразыны хъуыддаджы ӕмӕ уыдонӕн сӕ уӕлхъус лӕууын хъӕуы, уыдонӕн амонын хъӕуы, уыдонӕн ма алчи цы куыст ис, уым йӕ хӕстӕ куы хӕст кӕна, уӕд ацы хъуыддаг кӕй зӕгъын хъӕуы, хуыздӕрмӕ цӕудзӕнис. Тыхджын мӕгуырау хъуыддаг и газет Рӕстдзинад-ы дӕр ӕмӕ газет Хурзӕрин-ы дӕр. Чи рӕдийы, царды фӕндӕгтӕ чи халы, уыдоныл фыссынц, фӕлӕ чи сты, уый кой нӕ кӕнынц. Мӕ уый кӕй бахъуыди. Мӕнӕ баурӕдтой, мӕнӕ давӕг ӕрцахстой, мӕнӕ нуӕзтджын шофер ӕрцахстой. Уомӕ чи у, чи? Йӕ, йӕ кой цӕмӕ кӕныс, кӕд ын йӕ ном нӕ дзурыс, уӕд? Мӕ уыдон комкоммӕ куы фыссиккам, уӕд гыццыл ӕфсӕрмы кӕниккой, уӕд цӕуылдӕр хъуыды кӕниккой. Фӕлӕ кӕуыл фыссынц, уыдонӕй куы бакӕсынц, сӕ мидбылты худынц, цаутмӕ дзурут, цал сӕ фӕнды, уыйбӕрц. Радавта, фӕкъахта кӕйдӕр хӕдзарын дӕр. У, фӕлӕ дзы ном нӕй. Мӕ уыдон цы сты? Уыдон ӕз нымайын афтӕ. Чи сӕ фыссы, уый аразы йӕхицӕн гонорар, йӕ адӕмы мӕтӕй ӕппындӕр нӕй, ирон ӕгъдӕутты мӕтӕй ӕппындӕр нӕй, хуыздӕрдзинадыл ӕппындӕр нӕ хъуыды кӕны. Мӕ хӕудӕттӕм раздахын хъӕуы не ргом. Алы рӕдыдыл дӕр, алы мӕгуыраудзинадыл дӕр ӕмбаргӕ ныхас хъӕуы, чи йӕ сарӕзта, уыдӕттимӕ. Ӕмӕ закъонӕй ӕфхӕрд кӕм ӕмбӕлы, уыдон та хъуамӕ карзӕй ӕфхӕрд цӕуой ӕмӕ сӕ пресса дӕр хъуамӕ фысса, куыд уыди, афтӕ. Мӕхи адӕм кӕй зӕгъын хъӕуы, аргъуц кӕндзысты цӕмӕйдӕр, кӕннод царды ӕфхӕрӕг ӕфхӕрд куы нӕ ййафа, уӕд уыцы цард хорзмӕ нӕ цӕуы, уыцы цард мӕгуыраумӕ цӕуы. Кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ дуджы фӕсивӕды хъомылады иу стыр минус ис, кӕд се ппӕтмӕ нӕ хауы, уӕддӕр кӕмӕ хауы, уыдон тыхджын бирӕ сты, чиныг ферох кодтой, ахуырдзинад фӕлӕмӕгъ кодтой. Ацы компьютерон техникӕ сӕ фӕдыл асайдта, йӕ фӕдыл асайдта. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд хъуамӕ зоной иу стыр хъуыддаг, уый дуне ахуыргӕндтӕ дзурынц, ахуыргонд лӕггӕн рацӕни ӕрмӕстдӕр чиныджы руаджы. Уый ӕрмӕст ирон адӕмы трагеди нӕу, Елеуынады ралӕвӕрдтытӕ нӕ фӕсивӕды бынысӕфт фӕкодтой. Уымӕн мӕм ахӕм диссӕгтӕ вӕййы, уыцы диссӕгтӕ ӕз мӕхирдгонау хонын цъаммардзинӕдтӕ. Мӕ уыдонмӕ кӕсынц гыццылӕй стырӕй ӕмӕ уый сӕ сомбонӕ хорздзинад нӕ ратдзӕни. Советон дуджы-иу кинойы афишӕ фыст уыди 16 азы онг бацӕуыны бар нӕй. Ӕмӕ-иу дис кодтам ам цыдӕр и ахӕм. Мӕм дзы цы уыди? Кӕмдӕр иу пъа акодтой чызгмӕ лӕппу. Хъӕуи тыххӕй 16 аздзыды онг никӕй уагътой. Мӕхи та нӕ экрантыл стӕвдисынц. Цъаммардӕр нывтӕн скӕнӕн нӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕсивӕдӕн сӕ байргъӕвын дӕр зын у, мӕ фӕсивӕд ахӕм митӕ кӕнынц, уӕд царды рӕсугъд фӕндӕгтӕ иуварс здӕхынц, уӕд царды хорздзинӕдтыл нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ уый ӕрмӕст мах низ нӕу, уый кӕй зӕгъын хъӕуы, дунейы низ у, уымӕн ӕмӕ телеуыннадӕн ацы ралӕвӕрдта, кӕй зӕгъын хъӕуы, советон дуг бар нӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ абоны бон нӕ театры сценӕтыл дӕр фӕзыны иуӕй-иу фӕзындтӕ, фӕлӕ нӕ телеэкрантыл хъомыладон фарстыты тых чи сафы, ахӕм хабӕрттӕ арӕх вӕййы, арӕх вӕййы. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ныййарӕг дӕр фӕнды йӕ сывӕллон цӕмӕй хорз ахуыр кӕна, сывӕллонӕй цӕмӕй хорз адӕймаг рацуа. Фӕлӕ махӕй хъуамӕ рох ма уа, хӕдзарӕй ӕхсӕнад тыхджындӕр у. Бинонты хсӕн цъус вӕййы, фылдӕр вӕййы йе мгӕртты хсӕн, фылдӕр вӕййы ӕхсӕнады, фылдӕр вӕййы дуармӕ. Ӕмӕ уым хорздзинӕдтӕ куы нӕ уына, уӕд кӕй хъӕуы зыгъуыммӕдзинӕдтыл дӕр цайдагъ, цайдагъ кӕны. Еныр зӕронд царды ӕппӕрццаг миниуджытӕ дардыл уыдысты, фӕлӕ сӕм хъомылады диссаджы миниуджытӕ уыди. Хӕххон адӕм уыдысты, стыр хъӕутӕ уыдысты. Ӕмӕ хъӕуы мидӕг фӕсивӕд сывӕллӕттӕ хъомыл кодтой иумийагӕй. Сывӕллон рӕдийы дӕ уымӕн у, мӕнӕ космосы фӕйнал чидӕр йӕ уайдзӕфы хай дзырдта. Ӕгӕрыстӕмӕй иуӕй цъыччытӕ дӕр ракодта, мӕ кӕд кӕугӕ базди хӕдзармӕ ме мады мӕ фыдӕн загъта, ӕртӕ мӕйы фӕнадта, ма йӕ мад мӕ фыд дӕр бафтыдтой, куы нӕ дын хъуыдаид, ӕддӕ нӕ фӕнадтаид. Ӕмӕ абон еры никӕй сывӕллонмӕ ссудздзынӕ. Мӕ кӕй хъӕуы, мӕнӕ уынгты мидӕг дӕр сывӕллӕттӕ ӕгъдаухалджытӕ цъусдӕр сты фӕсивӕдӕй. Хӕвсы цъӕхдарӕнтыл лӕгӕрдынц кӕй куыд фӕндавта, кӕм куыд фӕндавта, сывӕллӕтты дзы никуы федтон уым цӕугӕ. Уыдон фӕсивӕд сты. Ӕмӕ хӕвдон кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ фӕсивӕд адӕмы хсӕн еры спорты хъуыддаджы, аивады хъуыддаджы тынг ацыдысты размӕ, Ирыстоны кадыл тынг схӕцыдысты. Фӕлӕ нӕ бынаты цавӕр стӕм, ууыл фылдӕр хъуыды хъӕуы. Нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕй тыхджын мӕгуырау уавӕр у, нӕ адӕмы нымӕц кӕй нал рӕзы, уыцы хъуыддаг. Кавказы мидӕг цы къаннӕг нацитӕ и, хӕудунӕн се ппӕты фӕстӕ баззадыстӕм еныр мах. Фарон мӕхъхъӕл банысан кодтой, ӕрдӕг миллионӕй куыд ахызтысты, уыцы хъуыддаг. Махӕн абоны бон, чи зоны рӕдийын, фӕлӕ цы фыссынц аумӕ гӕсгӕ, гуыргӕ нӕм цъусдӕр кӕны, мӕлгӕ нӕ фылдӕр кӕны. Ӕмӕ махӕй ферох и стыр хъуыддаг. Ӕндӕргъуызон хъуыдыгӕнджытӕ дӕр и. Мӕнӕ сывӕллоны кӕм хъомыл кодтой, уый авдӕн цӕмӕ хуыйны. Уымӕн ӕмӕ алы ирон хӕдзар дӕр архайдта, цӕмӕй йӕ хӕдзар авд сывӕллонӕй къаддӕр ма уа, ӕппын къаддӕрӕй авд сывӕллоны. Мӕ уыцы мигӕнӕн авдӕнӕй хӕумӕ схуыдтой, хъуамӕ дзы схъомыл уа авд сывӕллоны. Ӕмӕ Ирыстон бирӕ уыдысты. Ирыстоны, ӕр зӕгъӕм, ӕз нӕ хъӕуы ййӕфтон авд хӕдзармӕ уыди фондзмӕ дыууиссӕдз сывӕллоны. Еныр ма иугай сывӕллӕттӕ ӕмӕ дыгай сывӕллӕттыл рынцадысты ирон адӕм, ма кӕй хъӕуы, уымӕй наци не сбирӕ уыдзӕни. Мӕ цъус кӕй кӕнӕм, уый нӕ хъуыддӕгтыл мӕгуырауырдӕм зыны. Адӕм цас фылдӕр уой, кӕцыфӕнды дуджы дӕр зӕронд дуджы афтӕ уыди, фылдӕр цы бинонтӕ уыдысты, уым цӕрын фӕрӕзтой. Уымӕн мӕм кусӕг дых уыди, уым хъару уыди, уым уыдис алы хъуыддаджы дӕр. Мӕ херы дӕр афтӕ у кӕзӕны хъӕуы, нӕ Ирыстон хъуамӕ рӕза, нӕ Ирыстон хъуамӕ фылдӕр кӕна, нӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр хъуамӕ кӕной, нӕ фӕсивӕд хъуамӕ бирӕ уой. Ӕмӕ бирӕ кӕм уой, уым кӕй зӕгъын хъӕуы, хӕрзтӕ дӕр уыдзӕни фыдбирӕ. Йе ртӕккӕ Дзӕуӕджыхъӕуы рӕстдзинады фӕрцы фӕзындис ахӕм хъуыды, ахӕм фысджытӕ, зӕгъгӕ, ныхасы фарн кӕм цы бынаты хъуамӕ саразӕм иу бӕстыхаймӕ, уырдӕм цӕудзысты ирон адӕм ӕмӕ дзурдзыстӕм нӕ царды алыгъуызон ӕгъдӕуттыл. Уый уыдзӕнис, кӕд сырӕза, уӕд Нарты ныхасы хуызӕн, уый уыдзӕнис, Нартӕ цы иумийаг хӕдзар сарӕзтой, уый хуызӕн. Кӕд сырӕза, уӕд мӕ куы сырӕза, уӕд та стыр пайда ратдзӕни. Не взаг ма не гъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн хӕлцы хъуыды мӕнмӕ дӕр тыхджын диссаг кӕсы. Адӕм куы зоной иумийаг хӕдзар, уыцы иумийаг хӕдзар цӕуыл дзуры мӕ цӕуылты архайы, уӕд ӕм ма цӕуой уый гӕнӕн нӕй, уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ махӕн та нӕ зӕрдӕ тынгдӕр риссы. Мах хуызӕн царды ӕгъдӕуттӕ иунӕг нацийӕн дӕр фыдӕлтӕй нӕ баззади, фыдӕлтӕй нӕ баззади. Нӕ фыдӕлтӕ ӕгуыдзӕг куыд айккой сӕ Ӕндӕр нацитӕ, ӕндӕр адӕмтӕ сӕхирдӕм нӕ ивазиккой скифты дӕр, сарматты дӕр, аланты дӕр. Ӕмӕ алантӕ зӕххы къорийыл кӕм нӕ цардысты мӕ цӕрын сӕ бон дӕр, у, фӕлӕ сӕ нырма сӕ ирон туг дзуры мӕ ам мах ахсджиагдӕр бынаты стӕм, уыдон уалӕ пырхытӕй сты, сӕ тых къаддӕр у махимӕ боргӕ. Мӕ уыдонӕн се скаст ардӕм у, се скаст ардӕм. Цъӕхилтӕй иу дзӕбӕх лӕг Туркӕй цыди нӕ сестӕм, мӕн иу хатт байдзӕф кодта, зардӕм ирон ныхас хъусынмӕ ӕрцӕуӕм, сымах та уырыссагау дзурут, уырыссагау та дам дзы нӕ зонын. Ӕмӕ раст уайдзӕф уыдис уый. Мах хъуамӕ дзурӕм нӕ адӕмимӕ се взагыл, се взагыл. Нӕ хицауад дӕр хъуамӕ сараза афтӕ, йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ зоны, уый куыстмӕ ма райс. Ма райс. Кӕддӕр алчидӕр йе взагмӕ не рдарид йӕ хъус. Мӕн ӕвзаг та диссаджы ӕвзаг, Абайты Васо афтӕ фыста. Не взаг ахӕм хъӕзныгмӕ рӕсугъд у, мӕ цыфӕнды зӕгъӕн дӕр и, уый алы наци се взагӕй нӕ зӕгъдзысты. Нӕ фӕсивӕды тӕсты ма хордыгӕ хъуамӕ иунӕг чызг дӕр, иунӕг лӕппу дӕр ма суа, кӕцы кафын нӕ зоны. Уымӕн мӕ уымӕн дӕр ӕхсӕнадмӕ куы бахауынц, уӕд ӕппӕты фыццаг сӕ хӕуир домынц. Ӕндӕр наци минӕвӕрттӕ дӕр куы дзурынц алантыл, дӕуыл, нартыл, ӕндӕр ма сӕм ирон сывӕллон та кӕсы, йӕ цӕстӕн ирд кодта, афтӕ ма мӕн каст не сты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Тъелеуы надазымджын у ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ӕм йӕм ӕрмӕджытӕ сӕумӕсыл нӕ дзуры кӕнӕ сӕ не вдисы. Фӕлӕ куыройӕн ссинаг куыд хъӕуы, афтӕ Тъелеуы надӕн дӕр хъӕуы ӕрмӕджытӕ. Мӕ уыцы ӕрмӕджытӕ культурон фронты рдыгӕй хъуамӕ ифтонггонд цӕуой ӕмӕ ӕмбӕлой Тъелеунады. Еде Тъелеунады хус куы уой, ӕрмӕджытӕ имӕ нӕй, уыдоныл дзурӕг, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, фарсын дӕр ӕнцонвӕрд уыдзӕнис. У, фӕлӕ хӕуыл у, мӕнӕ мӕ ныхас дӕр хӕуыл у, нӕ культурон фӕндӕгтӕм нӕ хъус ӕрдарӕм. Кӕй зӕгъын хъӕуы, районтӕм ӕмӕ егъау скъолатӕ кӕм и, уым нӕ ансамблтӕ хъуамӕ скусой се ппӕт, алы скъола дӕр горӕты кусынц, фӕлӕ алы скъола кусы, уый махӕй дӕр нӕ зонын. Горӕты скъолаты фаг ис сывӕллӕттӕ, цӕмӕй зарды къорд дӕр ӕмӕ кафты къорд дӕр. Драмыл нал дзурын, ха, драм цъус зындӕр хъуыддаг у, фӕлӕ уый дӕр кӕмдӕрты кусы. Мӕ хӕудӕттӕм адӕм се ргом куы аздахой скъолатӕ ӕмӕ районы клубтӕм ӕндӕртӕ, уӕд кӕй хъӕуы хъуыддӕгтӕ хуыздӕрмӕ хуыздӕрмӕ цӕудзысты. Музыкалон ахуырдзинад райсын, уый кӕуылты хъуыддаг у. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ Натъелеунадмӕ кӕсыт, йӕ сахар дӕр хатынц. Мӕ экраныл тыхджын арӕх ӕвдыст цӕуынц Дзӕуӕджыхъӕуы аивадон къордты куыстытӕ, зард ӕмӕ кафт. У, фӕлӕ дзы ахӕм зарджытӕ вӕййы, мӕ семӕ хъӕуы кафын, мӕ чи зары, уый йӕ къахӕй сын дӕр нӕ зоны. Нӕдӕр чызг, нӕдӕр лӕппу, кӕс-ма. Бӕргӕ фӕнды базмӕлы, фӕлӕ нӕй. Мӕ мӕ зӕдтӕ нӕ зоны. Фӕлӕ ма уыцы зардимӕ, уыцы музыкаимӕ кафт дӕр куы сыххӕст кӕнид, уӕд уый кӕуылты хъуыддаг. Кӕуылты хъуыддаг у. Арӕхсын фӕндырдзӕгъдӕгыл зӕронд дуджы нымад цыдис, ахӕм чызг, кӕцы йӕ фӕндыримӕ цыфӕнды кафт дӕр ӕххӕст кодта лӕппуимӕ. Хӕйбӕрц арӕхсын, арӕхсын уыдысты. Ӕмӕ адӕмӕн культурӕ у йӕ цӕсгом ӕвдисӕг. Ӕмӕ мах кӕй зӕгъын хъӕуы, еры нӕ ансамбль нӕ дуне адӕмтӕн куыд зонгӕ кӕны. Театр йӕхи куыст у, уымӕн зындӕр у йӕ хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ театр бамбарын ӕндӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, ӕндӕр наци, фӕлӕ ансамбл та кӕсынц ӕртӕмӕй йӕ хъуыддӕгтӕ уынынц. Ӕмӕ уыдон спорты хаххыл нӕ хъуыддӕгтӕ кӕуылты сты, куыд ӕй загътон, уыдӕттӕ нӕ зонгӕ кӕнынц дунейы адӕмтимӕ, дунейы адӕмтимӕ. Ӕркӕс-ма, тӕхудиаг не сты уыцы адӕм. Человек мира никӕмӕ ирон адӕммӕ, Гергиты Валерий. Мӕ йӕхӕдӕг кӕуылты хъуыддаг у. Зӕххы къорийыл кӕмӕндӕриддӕр театртӕ Ятъелы се ппӕт дӕр сывӕрдтой. Ме ппӕты хуыздӕр ахъазыдис ирон Тӕбӕхсӕуты Балу. Кады хъуыддаг нӕ уӕдӕ цы. Мӕнӕн бирӕ ахӕм цӕвиттонтӕ ис. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ нӕ абоны фӕлтӕр фӕзмой ӕмӕ нӕ абоны фӕлтӕр архайой, цӕмӕй Ирыстоны кад дӕлӕмӕ ма рцӕуа. Секъа та афтӕ загъта, топпы цӕф тагъд дзӕбӕх кӕны, ӕвзаджы цӕф ӕрӕгмӕ. Ӕвзагӕй тыхджындӕр у ирон ӕмбисонд ахӕм, ӕвзагӕй тыхджындӕр ницы ис. Ӕмӕ ма гъеныр не взаг тынг тыхджын у, фӕлӕ ма тыхджын у. Нӕхӕдӕг ӕй сыдых кодтам. Дыккаг уац у дунейы никӕмӕй, мӕ афтӕ кӕм загъта, не взагӕй рӕсугъддӕр взаг нӕй. Ме мох та цӕстӕй кӕсӕм. Фехъусӕни афтӕ дӕр, не взаг мӕгуыр у. Уый тыхджын рӕдыд хъуыддаг у. Уый йӕ дзурмӕн ме нӕ зоны. Фехъусӕм ма ис афтӕ не взаг зыны взаг у. Уыдонимӕ сразы уӕвӕн ис, уымӕн ӕмӕ нӕ дзырдтӕ нӕхи сты. Нӕ дзырдтӕ нӕхи сты ӕмӕ хауибӕрц Брытъиаты Елбыздыхъо йӕ цардӕмбалимӕ цалынмӕ нӕ баиу, уӕдмӕ йӕм фыстӕджытӕ фыста. Мӕм иу фыстӕг ныффыста иронау. Хъазбегаты Ольгамӕ. Асхаттам ды дӕр бафӕдӕбон кӕ. Иронау, уырыссагау, дам, дӕ уарзоны цӕмӕй барӕвдауи тыххӕй, дам, дзы дыууӕ дзырды милайы дорогая. Фӕлӕ ма, дам, байхъус иронау цал сты. Мӕ банымадта ӕфтӕс. Мӕ хуры хайӕ райдай мӕ. Мӕ цӕсты рухсы мӕн дӕр тамазы сӕнӕтӕй. Дзырд хорзы баивӕн и фараст дзырдӕй. Мӕ дил дӕр хорз-хорз куы кӕна, уӕд чи хъуси зӕгъдзӕни нӕ райфӕуын дӕр дзы цы нал и. Тыхджыны баивӕн иу 15 дзырдӕй мӕ уыдон ӕвзаджы хъӕзныг дзинадыл дзурӕг сты. Мӕнӕн тынг хъӕзныг ӕвзаг и, мӕнӕ фӕсивӕд иу хъуамӕ зоной. Ӕмӕ хаусы хъуыддаги кӕй зӕнӕ хъӕуы наивад, наивад, аивад. Махӕн сӕйраг аивадыл нымад цӕуы не взаг. Ирон ӕгъдӕуттыл ӕндӕр ӕвзагыл куы дзурай, уӕд сӕ хорзӕй ма сагуры дехысты, уӕд Ӕртыккӕгӕм къласы уыдтӕн, мӕ нӕ хӕдзары зиан уыди. Ӕмӕ адӕм ӕртымбыл сты. Мӕ кӕсын, сывӕллон уыдтӕн, мартӕ иу афтид бочкъа ӕрбатулынц, гарз. Ай та сӕ сӕм бахъуыди мӕ. Не рфӕлдӕхтой, йӕм схизын кодтой иу къаннӕг лӕгы. Цӕмӕй адӕм уыной, ныхас кӕны уый. Мӕ уырдыгӕй райдыдта сӕ фӕсдуар тъӕпӕнӕг, Туаты Лазо тъӕпӕллӕг. Мӕ севӕд мӕм бахъардта ӕвзаги рӕсугъддзийнад. Уый байдыдта дзурын, байдыдта дзурын, ӕмӕ Хауд ӕппӕт адӕмы хсӕн бындз куы атахтаид, уӕд йӕ базырты хъӕр хъуыстаид. Ӕмӕ бахаудта фольклоры чингуытӕм дӕр уыцы лозунг. Уымӕй размӕ ахӕм аив дзургӕ, рӕсугъд дзургӕ никуы федтон. Мӕхеры тынг ӕппӕлыдысты, Сырмӕзтӕ баззад уымӕ гӕсгӕ Гӕдиаты Цомахъӕй. Гӕрзтӕмӕй йӕ банымадтой фыццаг ирон ораторыл. Уый тыххӕй зӕгъын, рӕсугъд дзурджытӕ ӕнгуылдзтӕй банымайӕн и ирон адӕмы хсӕн. Мӕ рӕсугъд дзурынмӕ сын адӕймаг нӕ бӕллы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй, фӕлӕ бӕллын иу уымӕл бакусын та иннӕ у. Нӕ хӕхты адӕмӕй йедзаг куыд сты, уӕд ӕз никуы фехъуыстон, ӕз студент никуы фехъуыстон не взаг мӕлы. Хӕхтӕ йедзаг уыдысты, ма ирон ӕвзаг йӕ тых уыди. Йе нӕ хӕхтӕ сафтид сты, не скъолатӕ хгӕд ӕрцыдысты. Ӕмӕ Казаны хъӕуы не взагы рӕзтыл фӕзындис. Чындзӕхсӕвты-иу радгӕс йедӕй хуыдтой чегъре, уымӕн-иу лӕгъстӕ кодтой, уӕртӕ ма мӕм цы чызгимӕ ракафын кӕн. Еры та музыкӕйы кафӕг нӕй. Мӕ уыдон хъомылады стыр фӕрӕзтӕ сты. Хъомылады стыр фӕрӕзтӕ. Къахфындзтыл бирӕ нацитӕ кафынц Кавказы адӕмӕй, фӕлӕ иу дӕр нӕ зоны, къахфындзтыл кафынц ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ. Иннӕ къахфындзтыл кафт кафт нӕу. Мӕ уыдӕттӕ кӕмӕн уыдон хуымӕтӕг адӕм не сты. Ӕз ма хорз хъуыды кӕнын, Советон дуджы ам нӕ ансамблты юбилейтӕ, театры юбилейтӕ куыд и, уӕд Иу Алексизи уыди сӕ министрмӕ, йӕ сӕр хостам афтӕ. Симд кӕмӕн иу адӕм, хуымӕтӕг адӕм не сты. Ирнӕй сӕхи хонын райдыдтой дӕлӕ. Симд кӕмӕн иу адӕм, хуымӕтӕг адӕм не сты. Ма абоны бон дӕр кӕс-ма, симд цы гъузӕттӕй кафынц. Дывӕлтӕрӕй. Уыдӕттӕ наци арӕхстдзинӕдтӕ сты. Мӕ уыдонмӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕд курдиатджын сты. Цы сын амонай, виппайды сӕм хъары. Тагъдыл ахуыр кӕнынц. Царды, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладӕй егъаудӕр нысаниуӕг ницы и. Иронау ӕмбисонди адӕймаг зӕронды бонмӕ дӕр зондагурӕг у. Зӕронды бонмӕ. Мӕ усхъуыддагмӕ хистӕр фӕлтӕр сӕхӕдӕг цӕттӕ куы нӕ уой, сӕхӕдӕг хъомылгонд куы нӕ уой, худинаг уыцы хистӕртӕн цӕрӕнбонты фынгы хистӕрӕй никуы ӕрбадтимӕ иу фынг куыд ӕмбӕлы, ахӕм куывдтытимӕ никуы ауагъта. Цымӕ уыцы лӕг дӕр афтӕ зӕгъыс дӕр фӕцардтӕн. Ӕмӕ хистӕр йӕхӕдӕг куы ницӕмӕ рӕхса, уӕд кӕстӕртӕн схъомыл цӕуылнӕ? Мӕ махӕн абоны бон дӕр нӕ фӕсивӕд хауыл хъуамӕ хъуыды кӕной. Бирӕ дзы тыхджын чи арӕхсы фӕнджыгъдӕуттӕм дӕр, ӕндӕрмӕ, ӕндӕрмӕ, ӕндӕртӕм. Алчидӕр йӕхи хъуамӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕна. Мӕ уыдон амонинаг сты. Уынгты цӕугӕ мах куы нӕ уайдзӕф кӕнӕм. Ӕз сылгоймӕгтӕм фӕндаг раттын мӕ бузныг нӕ зонын зӕгъын. Уый худинаг у. Уый хъуамӕ ӕрхъуыды кӕной сылгоймаг дӕр алыма ацы лӕг хӕссын уымӕ дын фӕндаг радта. Гыццыл дӕр азты куыд хъуамӕ гӕпп кӕнон, хъуамӕ ма зонон, хай хистӕр у мӕ ауадзон. Мӕ аудӕттӕ хъомыл кӕнынӕн сты иууылдӕр. Хъомылады фӕрӕзтӕ сты иууылдӕр. Адӕймаг цалынмӕ удӕгас у, уӕдмӕ зонд агуры, уӕдмӕ хорздзинӕдтӕ агурӕг у. Ӕмӕ хорздзинӕдтӕ куы нӕ, уӕд та царды хъуыддӕгтӕ раст сты. Ирон адӕм уыйбӕрц амондӕр дарддӕр фыдбылыз куыд нал феной. Сӕрибардзинады нӕ уавӕртӕм цы акӕсӕм, цы сыл ныхъхъуыды кӕнӕм ӕмӕ цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Къоста нӕ къозна загъта, хауина хъуамӕ ма рох кӕна. Иронау ӕмбисонд абоны зонд дӕу, сомы зонд та мӕн. Абоны зондӕй цӕрӕн нӕй. Нӕ сомбоны куыд уыдзыстӕм? Хӕулал ирон лӕг дӕр куы нӕ хъуыды кӕна, уӕд махӕн сомбон нӕй.